Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce riba e djaluna dieseis di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo na unda ku bo ta rumannan. Nos ta bai studia. Sí, klaru nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna dieseis di yüni. E título ta Adorando e Imágen. Sin importá kuantu lealtat Nabucodonosor impreshoná pa loke Daniel a hasi a demostrá na promé instante na Daniel i su Dios. Nos tin ke lesa Daniel dos, spesialmente e versíkulonan 46 i 48. Esaki no a dura. E ta bisa, E ora ei, rei Nabukodonosor a tira su kurpa abou ku su kara te na suela i a adorá Daniel, i a duna òrdu pa presentá na dje un ofrenda i sensia di holó dushi. Rei a kontestá Daniel i a bisa, Seguramente bo Dios ta e Dios di diosnan i e Señor di reinan i esun ku ta revelá misterio. Ya ku bo por a revelá e misterio aki. E ora ei rei a halsa Daniel i a duna hopi regalo grandi, i el hasié gobernante di henter e provinsia di Babilonia i hefe supremo di tur e sabionan di Babilonia. Nos tin ku lesa tambe Daniel tres, un te ku diesdos, kiko e echo ku e estatua tabata kompletamente di oro i ku e rei a eksigí pa ador'é ta nifiká. E ta bisa, Rei Nabukodonosor a traha un imágen di oro, lokual su altura ta setenta kodo, su anchura seis kodo. El a lant'é den e sabana di Dura, na e provinsia di Babilonia. E ora ei rei Nabukodonosor a manda reuní e satrapanan, e ofisialnan, e gobernadónan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradónan i tur e gobernantenan di e provinsianan, pa bini na e dedikashon di e imágen ku rei Nabukodonosor a lanta. Anto e satrapanan, e ofisialnan i e gobernadónan i e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradonan i tur e gobernantenan di e provinsianan a wòrdu reuní pa dedikashon di e imágen ku rei Nabukodonosor a lanta. I nan a para dilanti di e imágen ku Nabukodonosor a lanta. E ora ei e anunsiadó a proklamá na bos altu, Na boso e òrdu ta duná, o pueblonan, nashonnan i hendenan di tur idioma, ku na e momentu ku boso tende e zonido di kachu, fluit, tamborijn, arpa, saltero, doedelbak i tur sorto di muzik, boso mester tira boso kurpa abou i adorá e imágen di oro ku rei Nabukodonosor a lanta. Ma esun ku no tira su kurpa abou i adorá lo wòrdu tirá mes ora den un fòrnu di kandela kayente kayente. P'esei, Asina ku tur e pueblonan a tende e zonido di kachu, fluit, tamborein, arpa, salterio, dudelbak i tur sorto di muzik, tur e pueblonan i nashonnan i hendenan di tur idioma a tira nan kurpa abou i a adorá e imágen di oro ku rei Nabukodonosor a lanta. P'esei, na e tempu ei algun hòmber kaldeo a bin dilanti i a akusá e hudiunan. Nan a kontestá rei Nabukodonosor i a bisa, O rei, biba pa semper! Bo mes, o rei, a saka un dekreto ku tur hende ku tende e zonido di kachu, fluit, tamborein, arpa, saltero, dudelbak i tur sorto di muzik mester tira nan kurpa abou i adorá e imágen di oro. Ma esun ku no tira su kurpa abou i adorá lo wòrdu tirá Den un fòrnu di kandela kayente kayente. Tin algun hudiu ku bo a enkargá ku atministrashon di e provinsia di Babilonia, esta, Sadrak, Mesak i Abednego, e hòmbernan aki, o rei, no a hasi kaso di bo. Nan no a sirbi bo diosnan ni ta adorá e imágen di oro ku bo a lanta. E rei a surprayá Su desafio di e mensahe di Dios trahando un estatua kompletamente di oro. E mensahe? Babel lo no a kai. Nunka! I Nabukodonosor lo ta rei pa semper. I lo kondená na morto kualkier hende ku tin e kurashi di desafiá e idea ei. E ta sirbi komo rekordatorio poderoso ku nos deseo humano pa nos mes determiná nos bida por siega nos rápidamente pa e bèrdat tokante kon sigur e gran konflikto lo terminá. Den sierto sentido, Nabukodonosor ta reflehá ku e karakterístikanan di Lusifer, e tabata ambisioso, arogante i orguyoso te asina leu ku el a rebeliá abiertamente kontra e outoridat di Dios. Naturalmente, den otro aspekto tin diferensia grandi. Nabukodonosor a yega na tin fe den e Dios berdadero i ta probablemente ku nos lo topa kuné den e Reino ku na prinsipio el a lucha asina duru pa desafiá. Nos tin ku bai lesa Daniel tres, diesshete i diesocho. E palabranan di e tres hóbennan hebreo ku a desafiá e rei, kiko esaki ta demostrá nos tokante fe i kiko esaki por eksigí di nos na algun okashon? Pensa kon fásil e tres hóbennan aki por a saka nan mes for di e situashon peligroso aki. Despues di tur kos, nan no tabata fanátiko dispuesto pa ta kimá bibu pa simplemente buig. E ta bisa, Ma si ta asina, nos Dios, kende nos ta sirbi, por libra nos for di e fòrnu di kandela kayente kayente, i e lo libra nos for di bo man, o rei. Ma asta si e no hasi esei, sea sigur, o rei, ku nos no ta sirbi bo diosnan, ni adorá e imágen di oro ku bo a lanta. Nan no por a fingi djis buig pa mara nan fetanan Miéntras nan tabata hasi orashon na nan mes Dios, tabata bal la pena pa loke nan mester a enfrentá? Opviamente nan a pensa asina, ounke nan palabranan a mustra ku nan tabata sa ku kisas nan lo no a skapa ku nan bida. Kon nos por evitá e hustifikashon fásil ku ta duna nos oportunidat pa komprondé nos fe? Kiko e tekstonan aki ta bisa ku ta trata un tentashon similar? Esun ku ta fiel ku kos chikitu lo ta fiel ku kos grandi, i esun ku ta deshonesto ku kos chikitu lo ta deshonesto ku kos grandi tambe. Si ta Lukas dieseis dies. Aha, m'a bisa bo. Kayente kada un ta un, tok, bo chek no? Esei ta e les di djaluna dieseis di yüni. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu, Adorando e Imágen. M'a kaba. M'a kaba ku mi parti. Awor mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin algu ta stroba bo ku no por sali afó, semper bo a pidi bo pa bo Jerry. Mañana mañana nos a sigui ku e mesun kandela kayente kayente i keda di chundu man so kada un ta un i no keda mi nada mas nada menos despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.